So mal yɛn. La dit. Mal nɛ yɛ thilɛ mi jiɛk mal nɛ yɛ. Bɛl Mister JB. Cä liŋdu cä ku jek liŋ diet. Diet ruacɛ kɛ kui̱ ŋukä? Dit. Yɛ ta̱a̱ ruacɛ jɛ la nyal nhɔkä jɛ la kula ti lɔcdɛ ni ciaŋ. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ nhɔkä jɛ. Jɛn kuɛn la ti lɔcdɛ kɛ gɔɔydu. Ɛnɔ. La ti lɔcdä kɛ gɔɔydu. Okay. Ci release ɛn tämɛ dit wala kɛn ni release? Yeah. Ci release already. Okay. Is on YouTube. Mɛn go̱o̱rɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ti kɔn kɛ nɛy ti liɛŋ di mɛn da̱a̱n kulɛ lat ci kɛ ɣöö di ŋu lätdɛ jɛ kä ben raar kɛ kui̱ ŋu kä ŋu lat thi̱n ɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn la kula go̱o̱r kɛ ba ran ba thiec kɛ jɛ. Deri luɔt diɛɛr ɛn da̱a̱n ruac kɛ kui̱dɛ deri kulɛ lat kɛ ɣöö te ruac nam ruac kɔn tämɛ ta̱a̱ kɛ recording alo mi ci kɔn thuɔ̱k kä guic yɛ mi gɔaa mi dee upload i̱ on conversation da̱a̱n ɛmɛ dee lath online. Yeah. Yeah, thilɛ rik. Okay. Cɛ tekɛ ni di tämɛ kɛ tam kucɛ release? Yeah, tekɛ ni rɔw ta. Tekɛ ni da̱ŋ rɛw. Okay. Yeah, tekɛ ni. Well, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ko tämɛ tha̱a̱ kä channel in tämɛ. Ciri mi ca yɛ thur kɛɛl yɛn Kai Kai kɛ Gatluak na and you. So ti yɛn kɛ collaboration lät yɛn walɛ just kɛ lät yɛn ni thur together? No, kɔnɛ Kai Kai jɛn ti nɛ kɛ collaboration mi ci nɛ lan wal. Oh. Ca release already. Okay. Yeah. Oh, cia release kɛ cia video de cia jɛ lat wal ŋuɔt kɛn yɛn lat? No, kan video de kan lat. Oh, ku yɛn ti kɔ di yɛn ku lat ɛn tämɛ. Yeah. Oh. Kä guici di so far in being a musician, ŋu guici mɔ rɛydɛ? Yeah. Mi guici de thilɛ mi jiɛk lɔ mi guici thin. Just, you know, ko ca guici ba lat ɛn music. Yeah. Ca guici de kɛ lum. Yeah. Ko ɛn tämɛ la ran la di̱i̱t käm raar ko dɔ̱ŋ tëëkɛ luɔt käm jɛ raar kɛ jɛ, kä ji̱n cɛ kɛ jɛn di̱i̱t kul käm raar ɔ nyal ɛn ɣöö la ti lɔcdɛ kɛ gɔɔydu. Mi lät ni jɛ lo ben jɛ raar wala tëëkɛ nyam mi ku target ni jɛ ɛn tämɛ rɛy diɛɛdu. Ku jɛ dedicate lo your girlfriend jɛn kul kɛ di̱i̱t wala simply lät ni di̱i̱t ba ci ben jɛ lɔcdu ben raar ba. Ey, kɛl ni nyɛ girlfriend. Oh, girlfriend. Girlfriend te ki Ethiopia wala te wecɛndiɛn? Yeah, te ki Ethiopia. Oh, lo thilɛ ji̱ lum dɔ̱diɛn tämɛ lo cäŋ ca wä liŋ nyal dɔ̱diɛn cɛ dee gak. Ey, thilɛ lum dɔ̱diɛn. Okay. Okay. Kä deri nhɔk ɔ deri lar nyamdan kul kɛ diit. Mi ci mi guici ɣöö ci go̱r ni mi cɛ bä gaak. Mi dɔ̱ŋ thilɛ ɔ ji̱n thilɛ ji̱ go̱r dɔ̱diɛn. Mi luni ɣöö dɔ̱ŋ ci nyam mi cɛ dee gaak, right? Yeah, yeah. So kualɛ cɔl idi? Cɔal i̱ Nyɔkɔŋ. Nyɔkɔŋ. Tëëkɛ ciöt gua̱n wala thilɛ ciöt gua̱n? Wala ŋuan Nyɔkɔŋ ni? Tëëkɛ ciöt gua̱n. Okay. Cɔal gua̱n idi? Ey, tëëkɛ cɔal i̱ Cuɔl. Oh, Nyɔkɔŋ Cuɔl. Oh. Yeah. Jɛn nyam ci rial kɛ bi kuɛn wala guici to ŋuɔdɛ kɛn yɛn, kɛn yɛn. Yeah, but yeah. Dɔ̱ŋ jɛn bä kuɛn ni nɔk kudha. Okay, good job. Lo guici ɛn tämɛ ci li go̱o̱r ɛn tämɛ ce̱tkɛ ŋuani diaal ɛn kɔn ɛn go̱o̱r kɛ ŋuani. Can lɛl go̱o̱r. Oh, ci li go̱o̱r lo ci pek kɛ jɛ. Yeah. Ta̱a̱ kɛ question mi go̱o̱r dee thiec ji̱, ji̱n thilɛ ji̱ sugar mommy mi te raar kä Mɛrkɛ mɔ? Talaka. Ah, Mister JB. Yeah. Jɛn go̱o̱r ɔ dee ŋa̱c ɛ gɔaa to mi ti kɛ sugar mommy kiɛ thilɛ jɛ. Yes, I want to know. Yeah. Go̱rä dee ŋa̱c a gɔaa. Thilɛ kɛ, thilɛ kɛ. Ɔ, thilɛ ji̱ kä. Okay. Kä cam mi gɔaa, bä go̱rä to bi jɛn di̱i̱t ɛmɔ mi lat i̱ ɣöö to, di̱i̱t ɛmɔ lat i̱ jɛ kɛ kui̱ nyam cɔal i̱ Nyɛkɔŋ Col, ku jɛ dedicate to her. Ji̱n ci ɛn ci ciötdɛ ci kɛk rɛy diet wala kɛn ni kɛk? Kɛn ni kɛk. Ɔ, kɛn ni kɛk. Ɔ. Yeah. Ɔ, kä thilɛ nyam bi rɔɔdɛ wee kɛ gɛɛ ŋuan Nyɛkɔŋ ni diaal in ci kɛ rɔ bo̱o̱ mir gua̱nh kɛn tekɛ thi̱n ɔ. Yeah, but mi dɔ̱ŋ ci ciötdu la, mi dɔ̱ŋ kuɛ cɔl Nyɛkɔŋ, kä dɔ̱ŋ ca ŋuur rɔ cɔl Cuɔl, dɔ̱ŋ nyɛn mɔ mi ci kɛ wä mat dɔ̱ŋ nyɛn di wä. Ɔ, kɛn tämɛ cɛ liŋ ɛn di̱i̱t wala kɛn ɛn liŋ? Di̱i̱t yɛ kɛn ɛn liŋ ko just ko pay bi raar. Wow. Niɛn kɛ ni rɔ wä ta. Wow. Kä diɛw jɛ cɛ bi niɛn diɛw jɛ mi wee jɛ liŋ ɛn di̱i̱t ɛmɔ. Well, bä min go̱r ɔ to bä jɛ go̱r bä liŋ, jɛn bä min yik rialikä bä go̱r ɔ bä liŋ kä bä jɛ bä liŋ dɔ bä bä lath kä YouTube channel, bä yik go̱r. Guiɛ jɛ nin dee kɔn dee ji̱ interview lo ta̱a̱ kä ŋa̱di ta̱a̱ kä live video. Ɛn tämɛ, kan camera dä kan lɛ bi note jɔw already, jɔw cä jɛ record. Bä go̱r ɔ tɔ bi conversation bä continue. Okay. Ŋuɔ̱t kɛ gua̱th bi bä diɛw jɛ bi kɔk ruac kɛ go̱r ɔ tɔ bä ti ŋuan bä kɛ ŋa̱c kɛ kui̱ music kä du mɛn ti thin ɔn kiɛ duɔ̱p dan dee kɔn ran luäk kɛ jɛ kɛ dee mɛn dan lɛt kɔn dɛr cup gua̱dɛ. Ɛn. So bä min go̱r, bi go̱r ɔ bä bia keep update, kɛ bä kul ŋa̱c ɔ status ɛn diɛn ti thin ɔ mi tëëkɛ dit mi ji̱ dit mi lätdi. Kiɛ mi go̱o̱rä jɛ dee kɔn interview dee kɔn lat, thiek kɔn, thilɛ riɛk, dee kɔn ma naan tuɔɔk kä music dee kɔn min guic. But duni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛn tɛm bä go̱o̱rä bä di̱i̱t ni mɛ bä go̱o̱rä bä jakä ja ba liŋ ni ti kɔn dee liŋ, audience kɔn bä kui̱ kɛ duni ɣöö gua̱th cɛ cop thin ɔ. It's okay, banɛ jɛ lɛ guic. Kɔn go̱r kɔn aloŋ ɔ dee music dan mɛn dan lɛt kɔn ɔ dɛr cup guäth ni kɔ̱kiɛn. Ɣöö mi dɔ̱ŋ thilɛ nɛy ti liŋ kɛ nyin kɔn cɛ lun wä to dɔ̱ŋ kui̱ raan kui̱cɛ ket kiɛ kui̱cɛ tuar. Dɛr a ɣöö dɔ̱ŋ ci na interest kä mɛn dan lɛt di kiɛ kɛ kui̱c kɛ kua̱c kɛ ji̱ ba, ku contribute aloŋ. Dee lar ɣöö to keep it up ɛn wer kɛ wä nhiam. Kɛnɛ te bi liŋ ɔn täämɛ cɛ conversation dan mɛ ŋu dee lar kɛ mɛ. Yeah, mi dee lar kɛ. Yes, mi dee lar kɛ. Yeah. Dee lar kɛ ɣöö nɔ, ala jɛn ɔ just kɛ ɣöö di̱i̱r mɔni jakä YouTube dä. Jɛn ɔ mi ram ci jɔɔc ɔ dɔ̱ŋ cɛ wä kä jɛn YouTube dä ala cɛ wä guic jɛn ɔ dee ci subscribe. Jɛn ɔ go̱o̱rä more support along kä kɛn kɔn ni diaal tin go̱o̱rä di music nuɔrä dee ka̱ny nhial ki music gat kɛ mbɛl guamɔ ni ɔ dee ka̱ny nhial. Jɛ riɛt dee lar kɛ lɔŋ ba dee lar kɛ mal kɛ nɛm. Yeah. Thank you, Mister JB. Kɛn ciötdu lar kɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ dee dun dee jɛ liŋ ko ci dun ci gɔr JB. Lɛ rɔɔd kä kɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ banam liŋ ciötdu mɛn nickname dan use kɛ music go̱rɛ jɛ dee ŋa̱c ba. Yeah. Like ni kɛ nɛmɛ ni ɛn tɔrɛ JB, but there is a lot of JB, you know. Ca go̱rɛ ko ɛn go̱rɛ, yeah, ko ɛn go̱rɛ bi ɛn unique, ki unique artist. Ca go̱rɛ bä ben kɛ. Yeah. Ca ciötdu dɔ̱ŋ ca ben nhial kɛ jɛ. Cualɛ Nuɔr Yar. Ɛ jɛn ciötdu dɔ̱ŋ music kɛ jɛ. Mɛni. Ɛn kɛ ya. Yeah. Alo, cäŋ ci. Yeah, cäŋ ci JB dɔ lama. Cäŋ JB dɔ lama, then di cu Yar Boy check. Mɛ pidɛ bɔ yɔ di. No, no. Yeah, but nɛmɛ ni ɛ jɛn Facebook. Cɛ rom tekɛ 399. Yeah. Hey guys, ɛ jɛn di̱i̱t ɛn ɛmɔ, bia jɛ go̱o̱r ɔ ti ɔ bia cu cop kä. Yep, that is fire. So Mister Nuria, ɛn ɛ tɛ luac wä kä Kuoth kɛ ci kɔn lɛ jɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Bi kɔn lɛ continue kɛ gua̱th ɛ ben ɔ, bɛ go̱ri bi kɔn ti kɛ proper duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱ mi dee kɔn interview dee kɔn carry out kɛ jɛ. Kɛ ci kɔn jɛ kɛ thok nɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ ɛn post kɛ Kuoth. Amen. Gua, gua. Ɛ jɛn ɔ, wër kɛ wä nhiam brother, bɛ go̱r bɛ liŋ dɛ bɛ share gua̱th dan bɛ cop thi̱n kä ni di kɔ̱kiɛn tin kɔn tin kɛn ɔ liŋ in di̱i̱t ɛmɛ kɛ di̱i̱t mi gua lo̱ŋ, by the way. Ti kɛ 399 subscriber right now. Cɛ rɛ mi also diɔ jɛ cɛ subscribe kä jɛ, yes. And then cɛ notification already cɛ jak ilo ben, and your follower already. And I will comment here, nice song, and keep it up. So bi cu go̱r ɔ to, bi go̱r bi share. Mɛn di̱t ni jɛn loŋ ɔ di̱t mi ci kam raar bi go̱r bi share. 'Cause bɛ ni ri kɔ̱kiɛn bi kɛn kulɛ jek. Jɛn la dan in go̱rä. So a good song and keep it up. Yeah. Okay, bi kɔn lɛ jek kɛ gua̱th ɛ ben ɛn bi tekɛ mal, brother. Bye. Gua ci lɔ tɛth loŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ ce̱tkɛ mɛn pa yɛn liŋ tämɛ nɛ diaal kɔn tin dɔ̱ŋ kɛn duŋ kiɛ diet mɛ kɛn kɛn jɛ kä dämandan ni Nuria Boy. Ŋäc kɔn thok kɔn go̱r kɔn promotion mi diet loŋ kam ni kɔn kɛ sin music ɔ bɛ wä gua̱th in dan go̱r kɔn derɛ wä thi̱n. Cɛ dee wä kä ruaadɛ, cɛ dee jal kä ruaadɛ. Jälɛ kɛ kɔn diaal ti kɔn kɛl. Mi ji̱ ram mi jadid kɛ kɛni nɛmɛ kɛni mi jɛ go̱r ɔ tɔ ji̱n bi subscribe kä my YouTube channel, diɛ ɔ jɛ bɛ yɛ nuŋ ti kɔ̱kiɛn ti gɔɔ ti bia liŋ bä kɛ kui̱ gan Nuɛri kiɛ ɛn ram mi nhɔk ɔ ni ɔ tɔ bɛ music dɔ bɛ jɛ promote guɔmɛ kä channel la. Ɛ nyɔk go̱r ɔ ji̱n kä link kiɛ kä description ɛ dan kiɛ mi bä gɔr piny tɔŋ bi go̱r bi di̱i̱t ɛn wut ɛmɛ kiɛ ɛn great artist ɛmɛ cuali Nuria Boy. Bi link mɔ bi cu click kä bi di̱i̱t ɛ bi wä jɛ kiɛ bi download. Cu description cu kɛn ɛ cu ciɛ nɛn go̱r ɔ bi nɛn, bi di̱i̱t ɛmɛ bia jɛ cu jek ɛnɔnɔ. Gua bia tekɛ mal ci lɔ tɛth ɛlɔŋ. Bye bye. Ɛn dämandun ɛ Mac Cɛny. Bye.